Ase amagana siasa ababwatani ebe kiama ya Jubilee korase county ya Nyamira nigo bono obagenderete kugokira igitambukiro gikiama ekyo ase okomochora guseko momenta chinguru omoske Dr. Fred Matiang'i gochia koirukia bendera yikiama ekyo ase obochori obonene bwense ase omwaka 2027 gukwana na abararia ritukoria rero nigo bono bagenderera gose bagendereire kuburia omugusi goswa ase ikiama ekyo ya Jubilee na enchire yomo yogochikomwa Dr. Fred Matiang'i chinamba ase obochori obu borachi gocha kurengana buna umurikito Fatgad Gisemba agotomanya nigo bono bagendete kuburia abamenyi be county ya Nyamira banyareko wesokena boigo kogendera kwerikia ase buna enchire yomo yokwerigania sobochori obonene buri bosio amatuko naberuka maega yekiama kya Jubilee kuraria buna Dr. Fred Matiang'i nere orachie kuyerurukia ibandera yekiama ekyo asobochori obonene bwekerugokyo burai obonene bwense nigo ababwatani bekiama ekyo korase county ya Nyamira bagokeire egetambokero ekyo kya Jubilee igo tuli no mogoko ase chama ya Jubilee Muisonde yaete Fred Okengo Matiang'i okoboko koba nere uguchukuira ebendera ya Jubilee ose obo president wa Kenya umwaka 2027 nekimogote babami ngoroche ekero twairwa maskani ya yuno musi ese yonsi chama una Jubilee ere nene sane bwata abantu 7.1 million members bago chakwa Fred Matiang'i okoboko abantu baminte nataka gotebaiga ntubu nabagusi twairuri bagali nene sana n'abakenya naende twairwo gwanjirwo konene tutabwenereti kuligereri maega inchirende yonsi tubwenerete kobera amo naende tutachiramo abantu baitu bakole egetuge kurukunga voter registration ere gochugoto gotokonya elinde eri Fred gago chugotene kero geke kyo president 2027 onyore na litora mokonye tutachie ko register ndugocha komokonya naende gatugukwanira amang'ana yobomo bwomogusi kukwana na bararia asomogobani oyomo imeyomochie omonene onyamira nigo abaraya baiga barire eira yogochia gotinya ekiama eke wetera asogochia kubarikia ababwatani bande abajia start is you best campaigns chi campaign chaito ngakitogo chigochira door to door igonto ganyete bono buna Matiang'i etwekero keri kyo deputy party leader ne party yaito ya Jubilee ekamwanjira kobe presidential candidate irie bato take green light igobono from next month bono ngo swatole first season we will start a campaign in Nyamira County. We want to be a leading county in voter registration igie toganyete by election yere asense moyende nigo abubabwate oborema mbasaba na barabwo a EBC kubeka emeroberio emeikiranu eyo erabakonye na barabwo kwerikia buna abaki chikura should be taught to be non-partisan, to be crusaders of the affirmative action. On voter registration, you can't tell a person with a disability who is on a wheelchair to come from a village like Nyakunguru to come and register in Nyamira town, that is for Nyamira South Sub-County. Sometimes we want to carry you people, you members of IEBC. We have offered to take you to the villages to go and register our persons with disabilities to also have an opportunity to exercise their democratic right. But every time we have been met with challenges of someone telling us they have to come to the office. Umwana siasa ongwae musongo oyo asobochori bwaita oboretie obobunge bwa North Mugirango wetera ODM nigo atebire asobochori obonene bure bosio nigo barachikobeka emeroberio emetingu eriogochia kwenekia buna boyogochia kogamba buna omobunge o North Mugirango nigo arachikorwa korwasekia makereinse ya Dr. Fred Matiang'i seitoro North Mugirango stokorwa pero muro chipna to ikarastega ege to ikarasteno mongwano yo mindo kurugisa kate na abantu bari bari ko capitalize on the divisions between mino mongwano yo elinde constituency ya maya kwenda kuchiroche teri ko chikoba boigo na ande tu atomire message very clear nga engaki ya ikire bono North Mugirango to chikomeke change in 2027 no reverse asante.
Kukwanira obochori oboke ase wodi ya Nyamaiya ekerenyo na boigo Nyansiongo nigo batebire ayahiga ntubwatiti by elections ya Nyamira ase gusiengima inyamira chire Nyansiongo ekerenyo amona Nyamaiya nande twatebire ngana ki bono iga nigo togochikoboka mambia togaende twakere abantu bali bare in the United Opposition chikura lakini nande ekiama yeito kia Jubilee ekikere ngamo amone byama biribinde bire in the opposition ntogenderete kurigereria nga agekogera bo science rero botukimbororo nabo komanyanga inyoga kare omotingu omokongu ogochikwa we wanted the best to win. Kingo reporter Getembe kuraiga ase ward ya township yue gotoka West Mugirange county ya Nyamira Jeff Atikad Gisemba.